Minum, Jul. Minum, Jul. Nak minum dah? Iyo, nak minum. Minum yang merah mesan. Teh, cik. Teh, cik. Eh, sehat, Jul. Eh, baliak. Baliak. Ah, mati lah limo tu. Minum, minum, Jul, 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 Jul. Yes. Minum, minum, minum. Masih ada? Di sini ada yang tahu nggak di mana rumah Nenek Rubiah? Awak sia, ndak bataratik masuak kampuang urang tu. Di masang ko, ka sia batanyo. Ah, bodoh amat, samo ka rumah Nenek Rubiah. Apo kecek ang tadi, rumah Nenek Rubiah? Mangang ka situ. Ang turuik lah. Mak tu. Assalamualaikum, Mak Tok. Waalaikumsalam. Salam, Mak Tok. Waang, Min? Iyo, Mak Tok. Ko sia, Min? Ah, itulah, Mak Tok. Nyo baru tibo, Mak Tok. Nyo batanyo rumah Nek Rubiah. Cuman caro batanyo ndak lamak tu, Mak Tok. Oh, model itu. Namo anak sia? Nama saya Alek. Saya dari Jakarta, kemari mencari Nenek Rubiah. Nek Rubiah? Ah, hubungan anak jo Nek Rubiah? Mami saya namanya Sidar. Sidar. Nek Rubiah nan Sidar. Iya. Oh, yang Sidar tu. Oh, iya. Ah, iyolah, Min, anta Min ka rumah. Jadi, Mak Tok. Ah, iya. Assalamualaikum, Mak Tok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Mak Tok. Ah, iya. Sia? Saya cucu nenek. Cucu? Cucu den sia? Mami saya Sidar, Nek. Sidar. Kalek, Nek, Kalek. Oi, Kalek, alah gadang waang ruponyo. Mamak apak ang ko ndak pai jo ang ka kampuang. Mami papi jangan ditanya, Nek, sibuk. Jadi saya suruh tinggal sini. Yo bana ang ka tingga samo nenek? Iya, Nek. Rancak lah tu, sanang ati nenek mandanga. Marilah ang masuak lu. Assalamualaikum. Dari ma ko, Lek? Dari keliling-keliling kampung. Sia tu, Tek? Yo, sia tu ni? Anak den. Anak nan nolok tu? Anak Nidar, kakak den yang di Jakarta tu. Tu baa muko amuah siko, Tek? Jam segini masih belum pulang nih anak. Benar-benar keterlaluan dia. Telepon dia. Halo. Kamu di mana? Sedang party. Kamu mabuk lagi? Pulang sekarang juga. Papi menunggumu di rumah. Dia mabuk lagi. Jadi gini kan anak kita, Mami itu terlalu memanjakan Alek. Mami itu tidak becus ngurus anak, Mi. Pokoknya Papi nggak mau tahu. Besok Alek harus pulang kampung, Mi. Dia harus belajar sama Nenek. Iya, Pi. Besok kita bicarakan baik-baik dengan Alex. Oh, mare itu, Tek. Untuang-untuang lai barubahnyo di siko yo. Ibo awak nak bujang ko, antah jadi alah nyo bisuak ko, nak. Itulah, ndak ngarati den tu. Untuang-untuang lah ndak, yok ko barubah lo nyo bisuak kan. Oh iyo, jan lupo bisuak ndak, pai ka rumah den, manyalatih hari laki den. Kau cek nai. Iyo, Tek. Iyolah, den pulang, bah. Jadi, Tek. Halo, Tek. Iyo. Sacapeknyo kini Angku Niniak Mamak, urang sumando Pak Wali Nagari, nan hadir di wakatu kini ko, kato nan biaso ka nan bana, kaba biaso kaba nan bana. Tapuhun kaba ka bakeh Mak Katik. Bana tu, Wak. Manuruik undang-undang mangatokan, layang-layang di ateh batu, ramo-ramo di kandang kudo. Sumbayang bawakatu, minum jo makan bakutiko. Lah masuak lo wakatu sumbayang, sumbayanglah guru-guru di tampek masiang-masiang. Lah masuak lo wakatu makan, makan lambek saat sakutiko. Sampai, Tuak. Baik. Kaba lah tibo pakabaran dari Datuak Tando Sati. Sungguah pun dari Datuak cako dari sapuhun sapokok sapangkalan di adokan angku jo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, jo Pak Wali Nagari nan hadir di wakatu kini ko. Manuruik pasan nan biaso, alang malawek, tapuak babaleh, kato bajawek bakumbalikan. Bamupakaik kami sabanta lu, Tuak. Ba, Pak Wali? Jadi, Mak Katik. Alang malawek, tapuak babaleh, kato bajawek bakumbalikan. Pakabaran dari Datuak Dano Sati. Dek karano tinggi batang talambek, jatuahnyo dek jauah ndak kunjuang datang. Kok dakek ndak kunjuang tibo. Ate kato jo mufakaik, manggiliang kato jo pamohonan. Dek lah dapek kato samupakaik, picak satumpuak bulek sagiliang. Lah samupakaik kami sado dunsanak siko sadonyo, kami kumbalikan kapado Datuak. Bana, baa Datuak, jaweklah. Manuruik undang-undang nan mangatokan, kok tinggi batang talambek jatuah, kok jauah talambek tibo, kok ampia talambek datang. Ateh mancari kato jo mupakaik, alah dapek kato jo nan satipak, picak nan satapiak, bulek nan sagiliang, pintak buliah, kandak balaku. Bana, Tuak, kandak buliah pintak balaku. Ba, Pak Wali? Iyo, Mak Katik, kandak buliah pintak balaku. Manuruik undang-undang mangatoan, badarun bunyi panggang kakok, badarun batimbo jalan, harum manih samba kami singkok. Ondeh Yuang, iyo ndak bataratik ambo doh. Lah jaleh mamak-mamak ang duduak di siko, nan waang manyudu se jo ciliang lapa. Yuang, ketek taraja-raja, gadang tababok, lah tuo tarubah tido. Daripado ang manyamak siko, Yuang, ancak pai kalua lai. Ang punyo nah. Iyo, Mak. Tak ado tu. Bayar tu lah. Jago. Paja ko ndak bataratik doh, Diak. Yo, alah, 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 dah, alah, alah. Kenapa bisa lupa cakap ni orang tu? Uda tadi tasingguang. Bau saketek. Yalah, ka rumah adiak salah. Bia ado tu. Ndak ado, ado ayah. Cara di kau lah, paniang kapalo ayah rasonyo. Oi, Tek, dek a cucu etek tu tu? Baa kok bangkak-bangkak mukonyo nampak dek den? Itulah di kau, Tin, lah badarah-darah mukonyo. Tu baa nyo kini tu? Kan ndak nyo tanganinyo dek urang? Indak, keceknyo lain, nyo ndak baa doh. Syukurlah. Hai, gadis yang sudah menolongku. Kecek ayah, kami sasuku. Iya, Dah. Apa kabar adek? Alhamdulillah sehat, Dah. Adek grogi, adek takut ya sama abang? Maaf Pita, Dah, Pita pai lu. Sial. Woi, Kota, suan gayang lai. Lu mau ngajak berantem? Lah. Sini ku jabanin. Susu Indonesia lo bagai. Eh, alah, apa masalahnya sama kamu? Kampret tu orang. Saya benci semua orang sini semuanya. Bagaimanapun caranya harus saya dapatkan Toloka. Astagfirullah, yang ngucap lah, yang ngucap. Apo nan sabuik tadi? Capek tarik kato-kato tadi ndak? Bapak sejak kapan di sini? Ndak paralu ang tahu, capek tarik kato-kato tadi ndak, kecek den. Ini kan mulut-mulut saya, Bapak siapa? Asa awak ang tahu, batu yang ang ludah itu batu kiramaik, batu tampek inyiak makan, di tahu dek ang ndak? Berang inyiak beko yo ang. Batu kampret kayak gini Bapak bilang keramat. Apa-apa nih Bapak tuh tinggalnya di kota, nggak di kampung kayak gini. Batu sebesar ini bilang keramat. Alah, percaya. Jago muncuang tu, waang anak kota, anak baradaik istilahnyo tu. Ndak tahu jo kato nan ampek. Lai diaja nan jo induak apak ang. Ado ndak mau tahu kalau tajadi suatu ka diri waang. Jan pernah maesa. Saya nggak percaya sama batu keramat ini. Kenapa tuh? Nek, Nek. Ah, ang, Lek. Suara apa ini, Nek? Aduh. Suara apa yang tadanga dek ang? Kayak suara menyeramkan gitu, Nek. Kayak ada bayang-bayang ikuti saya. Bayang-bayang apo kecek ang ko, ah? Ndak ado bayang-bayang di rumah ko, ndak ado hantu di ateh rumah ko doh. Eh, sudah, ini aku nggak percaya. Jagolah lu, Lek. Minum teh ko lu ah. Lalok lah ang, Lek. Nenek pai ka rumah etek ang lu ah. Iyo. Dama abih lo di nenek patang. Tek. Iyo, Umaira. Dari ma Umaira tu? Pulang dari pasa, Tek. Balanjo tadi. Rajin bana Umaira tu. Umaira dulu yo, Tek. Nek. Nek. Nek, dari ma, Nek? Iyo, Cu, dari. Nek. Gini, semalam saya bermimpi berkelahi dengan Nek di muka. Iyo, Lek. Tanda apa tu, Nek? Itu tandonyo, waang indak buliah basamo samo Beta Loka. Emang ndak boleh ya, Nek? Indak, lai tau dek ang. Amak Beta Loka tu baradiak kakak samo nenek. Emang kenapa tu, Nek? Waang samo Beta Loka tu sasuku. Suku tu apa ya, Nek? Suku tu garis keturunan dari ibu. Tapi awak sayang nyo, Nek. Itulah iyo, dari sagalo kito manusia, manga harus Beta Loka tu juo yang di hati ang. Jau. Aden lai suko samo cewek surang, Jau. Namonyo Sinai, Jau. Kiro-kiro lai setuju si Jau, Jau? Ah, Jau. Aneh Minang. Masa gara-gara suku aja Nggak ada. nggak bisa pacaran? Haruskah di Minang ini harus ada suku? Eh, iyo Da, Minang harus pakai suku Da. Walaupun sama-sama suka. Iyo Da. Kalau Minang ko, kalau Emang suku kawan apa? Awak Tanjuang Da, udah aku suku Da. Ah, buset. Tanjuang nak pulang. Tek. Yo, Nak. Ado gulo, Tek? Ambiaklah, ciek lai adonyo. Ambiaklah, Ni, ndak baa. Makasih. Ko, Tek, iyo. Tu bagian lo tu kan mau kau cari lai. Ndak baa doh, Ni, mungkin inyo labiah mambutuhkan daripado awak. Nai. Ipit galau ah. Bantulah Ipit, Nai. Galau dek a Ipit? Nai tahu kan? Dalek. Oh, paja yang acok mambuek ulah tu. Manganyo, Pit? Kalau dakek inyo tu mah, jantuang Pit tu deg-degan. A tandonyo tu? Itu tandonyo Ipit jatuh cinta. Hah? Iyo tu? Neh, Ipit jatuh cinta, Ipit jatuh. Ah, mangecek Uda yo. Eh, Dalek. Ndak ado, Uda, kami bagarah. Eh, Uda ko je. Adiak Uda sabarang tulang, adiak Uda. Ah, Uda gombal. Dek, kita jalan berdua yuk. Eh, Pit samo Nai ka siko, Da. Pailah, Pit. Si Nai bia samo Uda. Yo ndak, Adiak Uda? Iyo, Uda. Ah, iyolah, sabar. Sebenarnyo, Uda lah lamo ingin mangatakan iko ka Adek. Ngecek apo tu, Da? Sebenarnyo, Uda lah lamo suko ka Adek, semenjak Adek obati luka Uda dan perhatian samo Uda. Sabananyo Ipit suko lo samo Uda, samanjak partamo awak basobok tu, Da. Uda pengen serius samo Adek. Iyo ndak Adek jadi pendamping hidup Uda? Iyo, Da. Iyo bana Ipit jadi pendamping hidup Uda. Adat Minang itu ndak buliah sasuku baa tu. Hah? Sasuku? Ndak baa doh, Da. Di agamo ndak dilarang, tapi kalau di adat, iyo dilarang. Baa kok adat tu malarang, Dek? Intinyo, suku dalam adat Minang itu sangat penting, Da. Kalau misalnyo awak malanggar, tu kudian Uda ndak barharago di mata masyarakat doh. Atau kalau kita nikah di luar Sajan, kita tinggal di kota, bagaimana? Ndak baa doh, Da. Pita, ayah jo ibu ingin ngecek serius samo Pita. Ngecek apo, Yah? Ado hubungan apo Pita samo si Alek tu? Ndak ado Pita hubungan samo Alek tu, Yah. Janlah kau duto jo ayah, Pita. Dari tadi pagi nampak kau samo si Alek bajalan. Kan lah dari dulu ayah kecekan. Jan dakek juo samo si Alek tu. Inyo indak baradaik, indak cocok di kampuang awak ko doh. Ayah Datuak terpandang di siko, Pita. Tapi Pita cinta ka inyo, Yah. Ndak bisa Pita tanpa Alek tu doh. Pita terlanjur cinta ka inyo. Apo? Pita tu ndak ka pernah bersatu samo si Alek tu doh. Pita tu sasuku. Lai jaleh, Pita? Sasuku. Pita tahu, Bu, tapi di agama sasuku ndak baa doh kan? Ndak masalah doh kan? Iyo, ndak masalah di agamo. Tapi iko di adaik malarang kareh bana untuak nikah sasuku, Pita. Ayah Datuak di siko. Ndak, Yah. Pita akan tetap nikah samo inyo. Pita terlanjur cinta ka inyo, Yah. Ayah larang lah Pita, Pita akan tetap nikah jo inyo. Pita akan lari. Apo? Ayah ko Datuak di siko, Pita. Awak harus manuruikkan adaik di siko. Ndak ka mungkin ayah malangga adat nan ayah buek ko doh. Alah, Mak, Nak. Turuikan se lah apo kecek ayah tu. Mungkin itu yang terbaik, Mak. Entahlah, Yah. Ndak garati ayah jo Pita ko doh, Ibu. Payah ditagahan. Saba, Yah. Jan dibawo emosi bana. Apaan ni? Duduk ni. Weh, Kalek. Manga duduak di siko? Ka maundang bala di kampuang ko. Lai tantu dek ang, di kampuang ko banyak pantangan yang harus dihindari. Sasanyo jan duduak di siko. Emangnya ada yang salah ya saya duduk sini? Waang kareh angok dikecekan yo. Beko kalau ado apo-apo di kampuang ko, waang nan cari kan surang. Dasar orang kampung. Mitos aja dipiara. Astagfirullah. Sia nan baulah ko, sampai tajadi model iko? Iyo, Yah. Sia yang baulah ko, Yah? Nampaknyo ado yang malangga pantangannyo ko mah, Bu. Lunak tanah dek aumannyo, Yah. Iyo. Assalamualaikum. Datuak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Datuak. Datuak. Assalamualaikum, Tuak. Tadi malam kami mandanga auman inyiak magiah paringatan, Tuak. Mungkin iko ado yang malangga pantangannyo, Tuak. Baitu. Kiro-kiro apo panyababnyo? Apo panyababnyo? Oh, iyo, Mak. Patang tu awak nampak si Kalek. Inyo duduak di ateh batu gadang tu. Ha, pas awak tagahan, malawan inyo ka awak. Oh, barati ko si Kalek panyabab, Tuak. Bisa tu, Tuak. Usia, usia, Mak, Tuak. Usia, Mak, Tuak. Amuah inyo panyabab bala tibo di kampuang awak ko. Usia, usia, lai. Saba, warga, saba. Ah, baa kok kami turuik se si Kalek tu, Tuak? Ah, itu lah, tu rancak, Tuak. Rancak kito turuik sajo si Kalek tu dulu, Tuak. Supayo jaleh sabalah. Ah, mari ko se lah pado Datuak, yo. Jadi, untuak masalah turuik manuruik, bialah ambo yang manuruik surang. Ambo yang mangecek jo neneknyo. Jadi, kini untuak paro masyarakat dan warga, urbanlah dulu. Jadi, Mak, tapi kalau ndak bisa Mak Datuak mausia, kami usia lai. Kami paso lah. Tanang, tanang. Nyo harus pai di siko, Tuak. Yo. Baok batanang dulu, warga. Kito ndak bisa main usia sajo. Sabab inyo urang kampuang awak juo. Bialah ambo turuik eko nyo. Kini bubarlah, warga. Makasih, Tuak. Yo. Assalamualaikum, Tuak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ni. Waalaikumsalam. Eh, Tuak, masuak, Tuak. Lai, Ni. Iyo, Ni. Duduak, Tuak. Jadi, Ni. Ma nyo si Alek, Ni? Masih lalok nyo, Tuak, alun jago nyo lai doh. Oh, alun jago lai. Lai tadanga dek Uni saro auman inyiak malam tadi? Lai, Tuak, kareh bana bunyinyo. Ado yang malanggar pantangannyo, Tuak. Ah, itulah dek Uni. Tadi pagi, warga lah heboh di rumah ambo. Lah karuik se kaniang warga ko nyo. Jadi, siapo panyababnyo, Tuak? Ah, itulah, Ni. Patang ado nampak si Alek duduak di tunggua. Nyo malatakan kayu ko tabaliak di tunggua tu, Ni. Dek si Alek lah kironyo, Tuak. Iyo, Ni. Alah heboh urang kampuang ko. Niaik nak mausia si Alek dari kampuang ko, Ni. Mungkin dek inyo baru di kampuang ko, jadi inyo ndak tahu adaik di siko doh. Jadi, iyo. Jadi beko kalau inyo jago, ambo kecekan ka inyo. Iyo, Ni. Jadi inyo harus baraja baa iduik di kampuang ko, baa caro adaik di kampuang ko. Buliah nak saragi inyo jo yang lain, nak jan tasisiah inyo nantinyo, Ni. Jadilah, Tuak, beko ambo kecekan ka inyo, Tuak. Ah, iyolah, Ni. Kok baitu ambo pulang dulu, Ni. Ko ka manyabik rumpuik jawi lo, Ni, yo. Ka pulang sakali ndak ngopi gai lu, Tuak? Oi, ambo lah mangopi tadi di rumah, Ni. Ah, iyolah, Ni, ko ka mancaliak aia sawah lo sabanta, Ni, yo. Jadi, Tuak. Assalamualaikum, Ni. Waalaikumsalam, Tuak. Lah jago ang, Lek? Udah, Nek. Udah apa, Nek? Ado yang ka Nenek sampaian ka ang. Oh, Nenek mau bicara apa? Lai tadanga dek ang bunyi tadi malam? Bunyi apa, Nek? Ndak tadangar. Bunyi suaro inyiak tadi malam. Oh, nggak tahu saya, Nek. Emang kenapa tuh, Nek? Itu tando ado yang malangga pantangannyo. Iyo ado waang duduak kapatang di tunggua tabaliak kayu. Oh, kemarin rasanya iya saya duduk atas tunggua, tapi masalah kayu saya nggak tahu, Nek. Tadi ayah Pitaloka kamari, lah nyo jalehan sadoalahe ka Nenek. Keceknyo waang yang maapoan, waang yang malangga aturan tu. Ya, saya kan nggak tahu, Nek. Di kampuang ko, Yuang, awak ado aturan, ndak bisa malangga-malangga pantangan tu doh. Oh, jadi berang inyiak beko ka awak. Tolong ang ikuikan adaik di kampuang ko, Lek. Oh, itu ya, Nek. Oke, Nek. Udah, Nek. Saya mau pergi mandi dulu. Eh, sorry, sorry, sorry. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Boleh kenalan ndak? Nama kamu siapa? Nama awak Umairah, Da. Nama Uda sia? Nama saya Alex. Rumah Adek di mana? Boleh Uda antar? Rumah awak di dakek simpang sabalah suok tu, Da. Eh, janlah, Da. Sagan nak pulang kampuang. Oh, dakek rumah Pak Wali tu? Di rumah Pak Wali tu bana. Oh, jadi Mai anaknyo Pak Wali? Yo, Da. Yolah, Da. Awak dulu yo, Da. Yo, Da, Mai, hati-hati, Mai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Dek apo Dek senyum-senyum ko? Apo yang nampak di jalan tadi? Ndak ado doh, Kak. Nah, ado yang sadang kasmaran kayaknyo. Eh, apolah Kak ko, eh. Eh, ado apo tu? Heboh-heboh se nampaknyo, ya. Iko ya, ha, anak kesayangan ayah ko pulang, alah senyum-senyum surang se. Ndak ado doh, ya. Biasolah Diak Mita ko. Nyo lah gadang mah. Umairah. Eh, Uda Alek. Mau ke mana, Mai? Yo, pengen tadi Uda bali buku. Oh, kebetulan saya juga mau pergi ke warung. Boleh kita barengan? Boleh, emang Uda ni bali apo? Mau beli rokok, Mai. Eh, kurangilah marokok tu, Da, ndak elok untuak kesehatan. Oke, Uda akan turutin apa yang Umay mau. Tapi kalau boleh Uda nanya, laki-laki yang Umay inginkan itu seperti apa ya? Laki-laki yang Umay inginkan tu adalah orang yang ngarati jo agamo, ngarati jo adaik, sayang ka urang gaek, serta bisa manjago Umay dunia akhirat. Oh, gitu. Oke. Baiklah, Mai. Terima kasih ya jawabannya. Assalamualaikum, Humairah. Waalaikumsalam, Uda. Uda ka? Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat buat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, pengajian kita pada hari ini, kita akan membahas tentang hijrah. Yang mana apabila kita menyebut tentang hijrah, yang dalam pikiran kita adalah sebuah perubahan. Dalam sebuah perubahan, kita selalu mengubah diri kita dari hal-hal yang menentu kepada suatu hal yang menentu. Apa yang kita sebut dengan hijrah? Mai. Dari mana, Mai? Dari tampek Mak Uwo, Da. Oh, gimana kabar Umay? Umay, alhamdulillah, sehat. Ayah, baa, kakak, sehat? Sadonyo, alhamdulillah, sehat. Kini nak pai ka ma Umay, Mai? Umay nio pulang, Da. Tunggu dulu. Ado nan ka Uda kecek ka Umay. Apo tu, Da? Uda pengen serius samo Umay. Uda ingin nikah samo Uda. Nikah? Iyo. Umay iyo sajo, Da, tapi Umay takuik ayah indak setuju. Oh, gitu. Cubolah Umay tanyo dulu ka ayah Umay, bia bisuak Uda ngecek samo ayah Umay langsuang. Iyolah, Da, beko Umay ngecek. Umay pai dulu, Da. Assalamualaikum. Salam, hati-hati jalan, Mai. Iya. Beratnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana? Dari tampek Uwo, Yah. Umay masuak kamar dulu, ya, Yah. Umay, duduak siko dulu. Umay, ayah danga Umay acok baduo samo Kalek. cucu dek Tek Rubiah tu. Banyak urang kampuang mangecekan. Lah padiah talingo ayah ko mandanga. Jaweklah, Nak. Ado hubungan apo Umai samo Ka Alek? Ndak ado doh, Yah. Tapi nampak di Umai, Uda Kalek lah barubah. Barubah ndak ado barubah doh. Asalnyo tu lah mancingkahak, baa ka bisa barubah manjadi urang elok. Inyo tu jadi urang buruak parangainyo, mancingkahak. Tapi, Ayah. Ndak ado tapi-tapi doh. Bapikia saketek, Nak. Si Kalek ka dijadikan laki yang baparangai, ndak tahu jo agamo, ndak baradaik. Ka jadi a Umai bisuak ko? Kalau mancari laki tu yang bisa manyalamaikkan awak dunia jo akhirat. Ndak mode yang marusak kampuang awak ko doh, Nak. Pokoknyo ayah indak setuju Umai samo Kalek. Titik. Baa Umai bisuak jadinyo? Saburuak-buruaknyo urang bisa barubah ka nan elok. Ndak ado doh. Pokoknyo parangainyo tu buruak, pasti buruak, ndak bisa barubah. Umai. Umai. Kareh bana ayah ka Umai mah. Umai, bialah ayah tu, bia akak yang ngecek samo ayah. Tananglah lai, antoklah lai. Iyo, Kak. Ayah, biasolah si Umai tu samo si Alek. Kok lai gara-gara dek Umai, Alek ko bisa jadi urang yang elok. Kan ayah pernah lah mangecek sahabat Umar bin Khattab, inyo urang yang paliang kareh manantang agamo Islam. Kini inyo lo yang paliang kareh mambela agamo Islam. Jadi, tolong ayah izinkan, kalau memang urang ko saling mancintoi, ayah izinkan se lah, Yah. Kalau mode itu kecek Mita, dan Umai suko, ayah setuju sajo. Tapi ayah caliak dulu, lai barubah atau indak. Seandainyo inyo barubah, jadi tetap buruak, tambah buruak, ndak manjadi urang elok, ayah ndak akan marestui. Ayah ndak setuju. Jadi, Yah. Batuak. Bantuaknyo dana proposal ka jalan Soro Sabalah tu lah ditarimo urang dinas. Alhamdulillah, Pak Wali. Surek tu lah tarimo dek urang dinas. Jadi kini tingga nunggu dana tu cair se lai. Bulan bara tu? Mungkin sekitar awal tahun lah tu. Dana tu mungkin lah bisa dicairkan dek urang dinas. Iyo. Nah, capek kalua dana. Iyo tu harapan awak samo, Pak Wali. Iko si Kalek tu, nyo alah agak barubah kini, nak. Iyo, Bantuak. Lah rajin nyo kini ka musajik, lah banyak manolong urang. Yo, alhamdulillah lah. Rancak kalau nyo barubah, daripado mambuek rusuah se di kampuang awak, nak. Nak Bantuak batambah tu suko urang nyo. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah, Bantuak. Assalamualaikum, Tek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak Wali. Masuak, Pak Wali. Iyo, Tek. Iyo. Duduak, Pak. Iyo. Apo kaba, Pak? Eh, ko, Tek, ah. Ado yang nio sabuikan ka Etek. Awak lai satuju hubungan Humaira samo Alek. Bantuaknyo, kalau awak caliak, Alek ko lah ado parubahannyo. Rancak lah parangainyo kini ko, Tek. Kok dapek dibueklah jalan yang labiah serius untuak urang baduo ko, baitu. Alhamdulillah, sananglah hati ambo mandanga barita baiak ko. Beko ambo kabaanlah si Dar samo si Kamal. Bia ndak lamo bana Humairah manunggu. Mode ko se baa nyo, Tek. Ambo tunggu se kadatangan pihak kaluarga dari Alek. Kini ko ambo permisi lu, Tek. Ari dek lah sanjo. Lah malam ari beko santa lai, agak talambek lah, ado paralu, Tek, ah. Ndak minum dulu, Pak Wali? Ndak, ndak, biasolah. Awak baliak lah, Tek. Assalamualaikum, Tek. Makasih, Pak. Salam. Assalamualaikum, Nenek, Abang. Eh, Nek, Nek, ado Mami, Nek. Gimana, Lex, sehat? Sehat, Pi. Gila, ada kedek ya? Assalamualaikum, Mak. Salam. Eh, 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 Nek. Nenek. Ih, cucu nenek lah gadang. Sidar. Masuaklah, masuak lu. Nenek sehat? Sehat, alhamdulillah. Amak gimana keadaannya, sehat? Sehat. Nyo, Pita kan lari je nyo. Apo? Ayah ko datuak di siko, Pita. Awak harus manuruikkan kandak adat yang. Action. Apo? Pita tu sasuku samo Uda Alek. Uda Alek. Halo. Sadang party, Mami. Wuh. Wuhu. Yeah. Action. Action. Ah, ado apo ko? Heboh-heboh se tarang ado, Yah. Iko, Yah, anak kesayangan ayah ko, pulang-pulang lah senyum-senyum surang se nyo. Ndak ado doh, Yah. Biasolah adiak Mita ko. Nyo lah gadang lah. Nyo lah baru gadang mah. Action. Astagfirullahaladzim, tidak. Jangan baca, jangan baca. Bukan lah. Kan ado diam tadi mah. Baca amat itu. Iya kan, Mas? Anu, kan? Oh, baliak mangaja, tadi kan? Kalau tu kan.